Oh my god! Anna! Sjáttu ógeðslegt! Þeir elta mig! Þorður, viltu koma? Vilja koma ykkur um burtu hérna og gera ykkur? Jesus Christ! Viltu taka þetta undanlega? Gleypa hann, sko. Það má gefa þessu helvitis að borða. Takk fyrir mig. Ég er skaðbrunni í andlitinu og verið að bæta þessu fuglunum ofan á allt.